moka tokonyora kerio kubeka muno ko tukutobora ngeti kurubono gachinse to chedit ko uliale na mange twa kwarenerie asemese Ensakia bono mambia ikiagera ntubata magaseti ebo to yigori ensemeria check to tebina mbarabya soire me ose wasoira sumurobeli bono mambia abo igonto chikonyora na tukwanda mangana yejisemi tuge Jumatano botambe to itwa kwande birengo bejisemi asensi to ya Kenya karotoroja borokiwa bari bekerasi ya kianda bacho indi skuru aho imeyenze ya Kenya abo igekerasi keri gose kerasi ya grade 7 na baromba bagen rete kweroberia ekere serikali ndete kurwa machiko na mara wale keri kubwatiwa asensemeri ya junior secondary school ndoro na bebuli bande b'skuru jide bakare kwe murunga nibagote abuna ebintu mtobwate birasi tobwate bisaine chicho tobwate saine kirege tobwate ingete modelo toere class ya junior secondary school ayudo yone morekekero yaragire ense yemo nenusko jigoro asumuruberio bwejisemi cheito koleni twakoleni asemambia boniga asinjira ya beno chaka monaintwe nande okora monaintwe korto ne producer to choshouta okwene kwine bintu byonse byago cheribiya malyo ne chibicha byago jira senjira ya bene kona kwaliganira asemambia boniga buna batambeliane Brighton Makori Biamono Brighton wakiriwe. How are you? I'm good. Thank you and welcome. Mwanzo murigereria tukwaregania senjira ya bene igaiga sumurubuli bwenza kiabona mambia nyorane litukolia Jumatano Education Wednesday astochi tuwasanga na abaminto igoro yechisemi cheita sorongorwa Gusii na Kenya ngimage kwane kiwanga bono abana bonzi bachakire kuira na chiskuru osabange bairanire anene mono kirasi gya kianda na ubagenderete ko report bono iga barokero kende bataraika se chiskuru na bali balenka efisi bolete na barabo bali no kugania goswa se chiskuru kolende okonyara kwa babolire tokubaganiria mayanga na barabo basoya se chiskuru asenchire ndeyonsi egera bakiranie ndoto ya magimabo ngabona sema mbya bono nchene yo mtu Brighton Makoli tokubatara noyo minto Joshua Uta nero producer eli tukolia lero nero kweneke buna maliogi nechibicha ya chira senchira yo wekiranu wetera senchira yo mitandao igona bato naboko tumanya ngana kieliogirire na kichibiche echo chire na ende gosengo tonyorora senchira yo wekiranu kigima egere tusange kurobono iga mpaka chikora gachinsa isato chemambia ya bono Ngiyorere kibaraza wakire biyasole bono mambia ni metano gendete kubwati murobiri maiga yogo twareganya gosoka kuru nyomba mwana wike skuru na nchi wikagaiga ase studio baigo Felistas Nyanchama baba mbiamono aso kwene kyabuna yominto Brighton ikira ase studio senchera yobekera no mbiamono aso go twareganya ase mambia kera lituko no koyogena kwane ngumwana obeire bya andonsi asole kura chinsemo chiumoso chokeston chari yonelisha bikireito yoro munyagitali asensemo ya KDF soldiers yokweneke buna garabanyoliro bukulika nuburwire obagwenire kuri nelisha bikireito kura chinsemo cha minyinkwa galia chinsemo cha mwamorenga mashabiki tumensi aselibwa kura team diaspora team apanakosa team following yominto Sofike Mimotangi kura chinsemo cha Nyangongo nero kuwakilisha junction galia waigokoro nyanchonto bwate oyo minto Dr. Nyasimi bakubatana na wakili George Mobonsi mbara sumurubulio bono mambego tobalgania senchira bene mashabiki to korwa tinga korwa county ya Nyamira tobalgania kigima korwa sensema ya tinga ninchikura maiga bene bono mambia kuligereria ndelieta korwa sensema ya tinga lishabikirito litali komo cha kigima kuligereria nde egere mwa maiga bene bono mambia na korwa Kisii county chonse sense ya Kenya tobalgania aba minto abagusi na mbali bataliko iweke Gusii kolende babegete Ndizi TV asengenjama tukabona iga akuna station ambayo abantu bakoligereria kotatiga Ndizi TV bwansubo mu Gusii lishapikireito munyakero gukora diaspora Kennedy Mirieri Gisemba hawayo yabo Jared mtoto wa jirani yabo Fenombaso yabo Kangi na Joiners nere yufemia yabo Cyrus Bitange tuabaleganire bono iga moso asomurubuli korona iga mpaka ekero tugukore go karibu sana tuabaleganire wenka egento mokora no gututumira ujumbe na gutumanyanga nkaimo bwatere tumurubuli korwa barabyaba mokuganire lichikoligia ene barabyaba motagete togendera ko bamona inwe wikomo elio bumurubuli go karibu sana korobono mpaka tukule bono muna sara gotebiri go mwanju murika bamona inte igo ikomo ya simambia boni ekado tutumira uchumbe yago simambia boni galit koligenya satwanjeire ende tobe naye go ika omweli mutinyo yo kabere February maitengo jina de antonga February ejete ni chikogote binga na ndengora bonde sara ngeko gera February uja tuara
amatuko 29 inde yatwara 28 ngairi tukerinde liko jariaru buna boni gomete ngwaro jena saa moja kare ko mugaso ingie kogera tukari gweta para kwa nyana bwa koire twatwara botuko bore obokake bono rende nsina bere yoni ko tebina lakini omotienyo February anana ni goma ikadena purification yani omotienyi ore cleanness omotienyo mochenu kabisa ndochiguriri abutorore na ngakimotienyo yochete ngakieri ya rom ngakiachagete ngakyomo king ya lengoro ngakiachageti litukeri kerongo te botambo manjumari nangora krotoro botuki nelina abukare emetienyi nigo yarenge 10 ebere konyatiraja ya bagacha kiro motienyo March gatatu mpaka December igonto chiko tebia semambi yaboniga mage kato kwaria ni asenjera ya bene po igota kutumie calendar ya 2023 obetobwatie calendar ya 2023 na boko nyawari calendar ya 1933 1939 1950 1961 1967 ibono ebwata matuko kuna yale amatuko na babweke na matuko digitali kana bachibweke neyo uko 1933 1939 1961 calendar ina bebweke ine boyo na ndeto jago ka 2034 calendar ina bebweke na bune yale oisekuru sieri aboko nyetumeka bune calendar ya 2020 malita ni gawe na dole calendar ya 1950 monda baka 1933 ige chibweke ine ande ne Nara 1992 something like that chibweke ine goja chibweke ine ilibona kwenye bwate na boko somora kwa ligere na 2020 inki ekogera gose ngete bano mete ntubwate mete masoma tu asomete ntubwate na tesan ego bit bakayeka 365 ngachama tukayo agoja goja ngito mete ego rotate the branded hat mete ntubwaji branded jinde ntubwate branded jinde ntubwate Mars ntubwate Pluto Neptune asobogi ma botayo ndio maana sana sokora tuchangamsha bono mambia ayuna mayake gima ase mwanchu muligerero itogende tukutubwatia bono mambigo bono naye tobese gutikomagega emitandao yaitu ya online nturachenje nigo tuli bura Ndizi TV News Digital abone nsema ya Facebook no tuli live bono igamnyoko agalia like comment ya ugalia share egera banta bange baswe asumurubulio okwenda limu no YouTube naro no tuli Ndizi TV News naro ekerwe kironya tukwana go subscribe na bogo to subscription and bo go comment then you can share and go chase chipasa na Facebook account chaito na boko nyora Sara on Twitter abuone nsemo ya Facebook ondikere comment ya ugalia onyoro yo minto Brighton Makoli ase fan page ya Facebook egero mulikere galia nkagerete ngokubulira linga lero nitukulia Jumatano nkayole igoba no tobesa komo cha kutubwatia onye kugutumeke simyao yako bako na bali morase chinyomba cheino bono mambia ya Beriki Baraza yabo Felistas Nyanchama yabo wakili George Mo yabo mwensi ipi mashabiki yetu yabo mugaka Chris yabo Keystone Chari ana omogo tobwate gwetera sechi decoder nyokubwate Go TV no tole number 824 kubwate Star Times no tole number 195 igoba no tobese gutikwa mageka urachinsema cha Nyamira ibarati nga mugonchoro gochikonge galia mwensi tobaleganira sumuro igoba no tutumere cyujumbe egere tosome asentunde ntangani yakerongorigarira sesi migani ndo jena ni Abel Grieve wa bodaboda kutoka Kisii babaraje show iko sawa sana na gotea shem komba kutoka Nyamira na tatu mwabo Grieve akabate basoime yomoroberi bwensa kijari surango gato na ningoroje ode anorime yomoroberi kama kawaida adomosomi bwa kirebuya kurwa bombajo nyaiwa Nyamira adudadi mosomi mura mama Agnes Mokeri Elizabeth Gesare erameki na nyariba akabate basoime yomoroberi kabedo shem akabate na kurwa matunu skim nere omwana weskimu bwa kirebuya baboke tata ongeta nyanjoka mama Meli dada sangu sus Dorod Yukabet Bengo Charles Rwango gato Gideon Ocharo Amos Kamori Yobeshobeshae Adima Douglas Kevason Bosire Sheira Kemunto Kodena Babu Kevasoime Yumroberio Ensakia bono mambia Kerio Steri ko jinsa majirja obas nya boterere adena amorioka emambiengia asema momo abomeli nyarangi habiaye Ibrahim na bana Clinton Alpha na Eugene badena obalime yumroberio Ensakia abona mambi mbiya mono sana abungati yabali bago tutumira cyujumbe cyabo egere tuligererie
bunere kirangoligereria Ndizi TV News Digital abone nsoma ya Facebook ndocho lishabikiri tangani kigima gotolikira gakorko mwigo bagetutu Thomas Onderi agote bakurwa gekano bugetutu bwa masaba nabo kirubya na soire meya Ndizi TV ne bikoroto so kabisa nande karibu agote bali tukoligi ya Sara na Brighton biamono sana na yetu arali tukoligi ya Keystone Chari oyo ne lishabikirito na mbe mokora chinsema cha menyi kwa kolinde na batebya sawa kwa likibago kiaye agoteba asante sana ase tukumutambwa abono mambia naende nagende tugutuligereria gwetera senchira ya online. Asante sana Kesto Onchari Mogaka Chris neli shabikireito sana kora chinsemo cha Nairobi I think agoteba morning from Udhiru na wasikiza biamona sana soko to tegerera na gutuligereria. Greetings to my love Valerian Nyanchama oyo mwancho ya kigima kora chinsemo cha Gulf mamo mwabo kwa Dorcas Barongo kura chinsemo cha Nakuru County agoteba all staff members of Wameri Restaurant aigano agotubwate kura Wameri Restaurant egotoka abo chinsemo cha Udhiru Nairobi agoteba Ensakia gives me morals while at work. Good work niggas. No matter niggas. Niga ningi no matter niga. Jiba sondo bejinguru. Asante sana Mogaka Chris kura chinsemo cha Udhiru. Okinyi Dismas awate bakuru igena itambe busa Maro count me present asante. Enoch Makoli agoteba kurwa buogi no ende imeya Ensakia my favorite show na itabaki kwa your favorite show na itendelea kwa your favorite show. Abuonga tiaba wasomoligereria oliotomera ujumbe wetera sensema ya online Ndizi TV News Digital na bongo tobwatia na bakugenda gutuma ujumbe ritande nari kuriya timedio sondo gutumira abona bakugenda kusoma amaiga bene nari gutuma gucha Sincha Nyancho kawathena bwakire buya Ndizi TV kiboko yetu Ensakia nigo tusosereri tuko kira lituko lya mambia twaboka tokogate kyagera nigo moto semia ali tutamanyeti mbie mono Cynthia soko ba ime yumoroberio asemambi ya aboni kero mwendete gutuma inkyo rakore ende na SMS ya ike asemambi ya bone nena genda asesimi yao like uchumbe yawe tira sena mbeira seskine yora boto tenga ke kwa boke na ke Roberti litkolia ndino yaika studio doriko moja ndonye soma asemambi ya aboni kana ngola ligeri sara gaiga akero litkolia Jumatano nindo jena Simeon ya tuti good morning na bagote ababoigo na ntu na good morning to you. Amos Kamori awdena kurwa mukuru kwa nchenga bokiete buya mono Alfredson Biki Farson awdena count me in kama kawaida engineer Kale badena kurunya ntrago ibeno wakire buya Kemsofi Motangi awdena good morning obeka enkora bura furende moji arafu abu oteana obwanjani kabisa abana ba minto mo malidadi mule malidadi kabisa Teri noje MORE ekero ko soma sumuntu bwege songo edemo lakini ekero soma sumuntu bwege gusigito mure malidadi kabisa kurwa Nyangongo Junction getting you loud and clear amaiga sama sabiki onzi Ensakia my ever favorite show and we get garekoba your favorite show emiaka yonsi komiso motangi kabe ime yumoroberia geja bauro ada kurwa isamboroje imbategerete aigali ruta asedre turiko como amorio kasawadi miri sapronisaro koza sembe James erikibaso de momigi eriki osoro marube chef Jared orule maturedi omoturedi Vincent Amos Kamoli Brand B Hilali Rija Gradis Buyaki Air Forcina Alifosina Lucas Alili Amonyo Benson Momanyi Nyanaro Nicholas Nicodemus Alaza Isaka Nyagiro na bange abwata na baboke bono mambi paso ime yumurobeli. Asante sana mashabiki tumwenzi soka ndra gutubwatia asomurobeli Ensakia bono mambia mwenyekieni naraiga okoroko Wilkista Kemunto kora chensa machatinga kulende garase county ya Nairobi agote babwakire biashara na Brighton na Ndizi TV fraternity agote bankwanelie tatu mintu kwa Joash Magara aka echero ya tinga mwako yini maitana ngende tutubwate kigima kura chinsemo cha tinga wakire biya omwaka Joash Magara Moswati Wilkista Kemto ntogende tukubakaniria maya na Cyrus Baraza asimirubule inumu bwate eribusie mirubule miya
iyo togendete kubasabira Nyasaye ababwatesie kwani Cyrus Baraza andonsia sokomora korwa ase agokora imirimo ya egari ase county ya Nairobi twabaganiria maya kigima igwa maigabene kuchase ensema ya tinga mono mumugaka kwa Joash Magara oyuligiritie bono mambia bwakire byo mwaka twara litskoligia nende kwani abantu batinga ayonara maigabene na ali gutuma korwa gochase chinsemo cha tinga na itunu musubati kurko Wilkista Kemto and nante betinga kwani Brighton ya studio nanjina itabera maiga yumbu yamono akeromanda to kwani asimambia boni abona kuna na intu twaya rasenjera ya bene bimana ndo tuma ujumbe ona maganda to kwa na imena isko ya Gusii aneka doro ya Chitembwe bono niskage tu kero tribune ya ndige korosiwa bono nigo yamonyo tena mamojo bono iskali ntuma tena tunyora sama gaseti boigo endro jebuno murai bwinze Dr. Gura Murutonga kyagendete koleta amo abarai bali babo bali kurwa sikia magio DM na bali basoma bwa simuro moja kulingana na bana siasa usamanyi ba siasa ne wadana ninjera ya marigeti yo kumuninta magoro murai bo bwa simuro moja Raila Murudinga na manganda to koreka na isko ya Gusii eboge karotoroje na task force gose etumeri arostigu ekoreria mangana yegisemi imeyense ya Kenya na kekari recommendations anene na kinere erengede ochiko kei chinguru chiri chia ekyombegerio kuri kabarimgati service commission eboge karogete tena chi university jita girochiko maji boigo mbate dochiko baji kuri grade keli aboro bali bajo somera mangana ya balimu gose gosomia abana ngiredi kibajo gosera ina mange tokagete na bara baza magaseti kolende na rororo ayuna rende to koreka ndo jino na bana bakara kwande skuru obotaka korabwa bujire sara bana bakara kwande skuru batabwati kende ato na chi principal nyinge cyabo iro mosigo bwogo somia bana kyaga to nyara goseri mwana uchike garajire skuru ndoro jino na se skuru lia nyambali so mwana chiete tabwate kende konde principal tena bono wikati garase skuru endenera jwe konye uchesa matuko alebosio into jonya kwana manga sisemi kolenda ina arari ayali yebiro ekiana araende to koreka na imenesko ya Kenya akeron tararwa bwase abana bango korra ubutaka bwa buchire ando koranga chi program chiro chikorwa obokonyi chi scholarships chi sponsorships timetinga bana kiaba asante ke bago konya singe chitwarorira bange nigo bali bada sobotaka botaka ne bi abana bange babatu botaka meteneri na enamba yo konyu nigerenke na woje kwikira umuntu uri Kenya na bantu babwate emechande barabange na bali jibasenga na bali babwate nigo bawe kabekora namba babwate anda bange banyora service eri yabantu bali batakeri konyo igona kitora kwa ngiyekogera umuntu ubwate akubutaka kani umuntu bendera bonyona bwate no ninyo mpakete ku musada wikitupangi insufly oseri mskora umuntu makwanda bwe bisaka jikoni gete oye ku musada lakini njeko korengana nche kuno koragirirwa okotaka kwera se nyumba yawe no mwana ona barabitaiwa chi program echi chichirete abana bali abangaini bakurwase chamate chitari kwenyara ngwete na moyo bwangira krakiningo nyura maje tutaka tuenda sense ministry kulenda sense eri attack ya Syria na Israel ntwaro jeno motenge chumotiri no negative sense meri ekarotwaro che ense ya Kenya gwetero mo wasiri bwechinse chisiko go se foreign affairs Ministry of Foreign Affairs abapo ngakia kuruka papo na mamba ya kuruka Alfred Mutua na tebeterende na serikali ya Kenya ya waderne nense attack ni jinsikide kwena kibakuru obokonyi bwabo gochia sincere abantu nabange basiri bwabange chiri busato basiri bwabo kubwatikana no motenge chumutindi bwene gatiwa sincere tutarenda sense mu mutimo kondo chenga na verbi yake barabagendete gutumachi ujumbe Dolphin Mora agoteba good morning Sarah na Brighton watching live from diaspora have a blessed day Benadi Barake agoteba ni Ben Barak from Sirunga Nikondani eyone county ya Nyamira Jeff Nyaga agoteba morning pipeline Nikondani ngoto mapole guchike nyorokia buitangale asogusira kumugaka Mose Osoro na intuto akoire pole Jeff Nyaga uchiasi familia yo mugaka Mose Osoro John Kebatine ragoteba good morning everybody no alime asumurubulio bwenza kebono mambia
Eric Baraza asante agoteba good morning akabeka alama yobwanchani gabwe enkoro. Wonderful people of Ensakia looking awesome. Asking Brighton, what is the difference between noise and sound? Good day, be blessed. Asante. Thomas Sabo kagoteba the Great South watching live hapa NHIF Upper Hill community with my workmates BM Security, Steve Gichana, Jared Equity Bank, Capitol Hill, and all my family members, Jacqueline Machoka, Kisii School, Graduel Flavia, Kerubo, Doris Kerubo, Yuko Sengero Machoge Chache. Happy Wednesday, team Ensakia Gaki Mustoke tu na wasikiliza hao mabingwa wawili studioni. Asante mbia sana. Kabedo Shem, Koromatuna Skim, Nero mwana bwe skimu agoteba bwakire bya. Mbia sana echingatie chi ujumbe. Waboli gugaiga gokorwo so mutimoko nabongo mwirane na mbona sound mwirane nabongo mwirane baraza ni metenali Eric baraza mbimo nabongo mwirane karongo mwirane ndi ana na morning this Ndizi ya mambia chara kune na nyoro na morning this ya yo Gusii komo makori be kali toke erio emesa atunywere chai moset fin from kyoge emambia engi ambimo no moset go be kande bono lero auta to be kiri toke tunywera ndasi tunywere chai toke bia kabisa kati ya noise na sound sound umetene tukirikende yonsi okoiwa lakini noise is unwanted sound yani kirikende umetene okoiwa eneriogi sound lakini noise igento kiri unwanted sound yani eriogi dero koina you are making noise eriogi korwase chigari chipikipiki abantu. How do you define noise? Noise igento kiri unwanted yani endo gete kogecha erio gete kogecha erio gete kogecha lakini sound ni rio gidi ore une rionzi no kongonte meza na boko sound lakini riso kongonta mono libe irritated bone rio ko noise no ene kra bana bare kirasi ekero bako kwana bakwane ngora ere sound lakini ba megi sound ye ban wanted eko noise yes ne kero mugukwana gose no mwana gutura mambe ende skuru then unaongeza ile sauti kwa mtu ekero ko mutura ne rio yako iwa lakini mutura asenjerembe nigekombo komegi yaba noise yaba unwanted sound asali indio ra wekere jirani yao noise montate bana ready yao ready obeke una kokobeke form 10 o etanie be bibitini go jiworo ebe distorted igobono yabe noise yabe rio giribe ngento te yani bano kugune kya kogeche it's unwanted sound kero kwana na bana bawo nyomba gose basaliriye gento so ngongo kuonore na bana bawo nyomba neriogi eriri yabere noise gose kero ko bomanda that's noise lakini bakwa nebo ya that sound baraza Eric I think Brighton okoira neire what is noise and what is sound bia mono tena nero rata daigo so isane tena sense ministry gose nero na watekere to koirana na buto kwenda kukwara kintu to kwenda to kwenda sense me magaseti ritkurera to maana ali Roberto oto sukane on this TV wansu Gusii. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ndizi TV Ubwansu Gusii nigo bono yako nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii Neji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Ubwansu Gusii.
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange nigwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ribagari lya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School ryatokire nigo bakorwa kisemi chebirengo beigoro ne school fees yabo nigo ere friendly babwate ribagari saine ne brasi byagachirekerero ngorwa barecha ego cyase aborokiwa chinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch babwate kigari cyo bosombi na nigo bare angene para amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikera ari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com gusoba keresimi ase namba enoti isano na ibere isano isato eyemo isano na isato. Hurricane Academy ECDE and Primary School, the future is here. Alright, asante sana mwanchu muri wono Ndizi TV asumuru bwichinge kiritukolia robuna botambe tiyankwari bisanga mange tokuwa na mange kwatangoro kwatereka buna ige tinginye kinga ikengaini kiriyo bundi kyagache muri gotwaga saye mwaye embura kiyo gotwaga saye mwaye Tinigikero cy'umugusi n'umurobyo bw'igikoro cy'umugusi uyuri n'ikirenga ikigukumanya cimbwe cy'umugusi cinyenjo chinsoni amunuboroso bw'omunyagitinga ndiyenga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa se cyombe kya lisiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya noyo omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenge kurinda umwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Kigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru gicinyiga kirecho moseri iriyetari ndagoroku nyakiaye no muntu ore gokore gas ne chinguru cyaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose bibya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwara gotebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekero goteba abasungu abayindi twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mbia mwana mwanju muri Ndizi TV kanondwira ne kurwa sensa merende ye studio
kana tuwakirimbia mana kana ndeta kwa bamona into ase mambi yabone kana ndeta tuma uchumbe ya wetera ase nambe ira se skini ya ura boto tebina kikwa bogire nani akiro bere diri tukure oni to kwa kirambia mana kana ocha rete ndi Steve ne robo ansumu gusi ase mambi yabone kana ndeta ko ji message no se ji message go just studio ko bakirambia mono kada to chuko baire we kasa magasidi tukure na sara kina ji message ya chira abu na bogo soma ikero monto kaireri bagari ya elia bena alikire na intwe go ikatonye some ase njira ya bene njira cha chiribere ndo chikorwa se Okinyi Dismas agoteba good morning, wake up, do work. Agoteba boka na ende kole mirimo gochia se Daddy David oyunta to mwabokoro kwa David, Mam Isabella yuma mwabokoro kwa Isabella, General Gichana, Grace Kerubo Auparanya Wycliffe, Brighton Makoli, asante Silvagalia yake muma Bontiria, Nelly Kemuma, Sarontita, asante Diana Gesare, Geoffrey Osinde, Generali Kiriama Junior, Evi Papa Shakil, Petra Mokeira, asante Silvagalia, Chanel Kemi, have a blessed day. Na etwara litukuligia Kemuma Bontiria nero iraniri agotebanga Okinyi Dismas, asante asukumo kwani enda goteba nwali masomero buli bwensa kyagwika omoelio abonga tia mashabiki bali bagende gutuma birangereri byabo ne cyujumbe na kuganeria abamwe abamaya chingaki twajakire emirobelio yeli tuko lyabona mbya kabisa Brian Sagna na Ndizi korwa ibeno mbokiete buya Brian Sagini korwa ibeno atebano alime yumrobeli bokiete buya kabisa mbya mano umwana getuma Brian neno alime yumrobeli tomogire eno aromoroberi umwana Ederi Monte akondani yumroberi Equido nyata nere no alime yumroberi Amos Kamoli nere no alime yumroberi mono manjumureria kotote kwenda samagasedi tukurare kolende barasana bolina elio sound na noise nandi ndobondo jiko kokosemi gojia na noise inkiebwa sound yo maete sound na noise ingekera gosalia mato ne sound gosene noise ondo jiko suka gojibosi asante sana mbusrengi na korori baba kurwa bonchali bo mwancha goteba pamoja hadi mwisho bia mono gendera gutumana yekerengereri kiawe comment yao ekerego cha se studio bila shaka lazima nko yeligeri tole na inde tugutambue asenjira ya bene bono te doenda samasidi tukurale krombade gazeti ya The Standard na inchini gombate gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard beje ntanga ngemeregede na kibono ekiombe kerigo se task force was a working party or sensemo yejisemi education reforms na kibono ya rekanena ya radire proposals go sebi ntombire erengete koreta biribira chikoreta monjoli as sector ya education sector yejisemi anene nigerengete buna na bera chikoni ntamagoro ekiombekeri ose proposals reforms gire chikoreta abogera chikoni ntamagoro ekiombekeri yokori kabani mgati service commission bo igomba birigete mirobina na baraji ko suggestion go sekoru suggestion go sekoru na maji university na chibekerani wamo university bekerani wamo edejire toba korali bayigomba tebete buna na baraji ko review grade kelikera chiko irera bali bagosomera obwalimu as college awa sense ya Kenya gobone muri gwe setini gaurigete na radical proposals to gender education sector yani machiko kyali bamurekerete araji kwene kimunango kiniale birengo byisemi sense ya Kenya ayona rondoje airobolita se bejintanga ndimwana limwa mukolende bayigo muri gwe setini amuregete na how just gitembwe bono anyarete gakweremera engoro erebieka omonyene nagwe nagotuguta gose gotindeka ekalia yaya ni gagocha maiga yetribino yanyarde gekorosigwa numurai ibwense komochungusa na komurigereria anekara nyarde gakomochigwa igoro yebikorwa bike akorede igoro judgment nigo yarwetu igatehabuna nigo korengana na bakordo boringori nigo bono bamonyarde church kitembwe gotwara amamojo asebono bamoboreti umurai ibwense karobaru the recommendations zina anyare ka korusigwa asobokorari buna a church as ense ya Kenya ndujonere se bechi ya kane ekarondoje na jitembwe achodere gaiga na uyo kaberu mugavana abwe county ya Nairobi Mike Mbuvi Songo nyore na Mike Mbuvi Songo nere na nyardeka kubato kama ngara buna jitembwe nigo ebwaterene ya sense mu yobukurumi ekarara kumusaba kibese igoro yekina kerikia mu bwaterene ya yundoje na rara se bechi yentanga nikone ndojo nyare ya se bechi ya gochima sigasedi ya the study bechi ya kane boige bechi yentangani nemureketena kyomura ibwense Dr. William Ruto anyanete na babwatani ibe kyama gia ODM asense media State House elio enjere yemo munomuri
muri kweseti amurigete mna bono nigo murai bwense achire asenkoro no moyo bu murai bwo mbwasi miuro moja osekia magia ODM asumo nbeke nyamorero nigo medena Ruto goes for heart and the soul of Raila Abati ayuna rondoje amurikere bo higo nigo murigete mna Usega seti atesanali nemurikethina ki obokonyi bogendete kwene kiwasenseri ya takia kubwatikana abantu banyarde ba kubwatiraniwa n'ekinyomba kiri kyagwete kubwatikana no mubasukano ubwo betori elibwe hadi kwigusoma basukano usoma tenga chobete ase ensemo eri bwiga sensemo yechikosori nige murikethina Manchester ngakibone gendete kweroberia gochiko je Kongonda Reds ase game yabo ase kiminokeria English Premier League gendete sensemeri gaseti atesana sara leo nebwata mangana mangake nebwatena Kisii City Expressway akianyareke kole mirimo yaye ase rest aiya angakibono yanyareke ko rete Gusii goshangri 2 billion aso mwako yanyareke ko ba asobo kole yo Nairobi Expressway ali sensemeri ya Nairobi boigo nindo chumuri kwa sedina murigedena naki bono CLB ekare kolisti bantu gete bakebata kero chikosire mirimo yabo anene bali bakora emirimo ase chibengi igo muri kwa sedi ndio sega sedi ni muri kethai kone to chunyarire asobo kale asega sedi ya testanda bia mono na nchitiangira na sega zeti ya The Daily Nation kalende ndo chinga Bernard Barake agotebanga keep up the good work. Alafu na Derek Barazo iranire agoteboisane kire kule nero mentoring a sound is used to communicate while noise is unwanted or unpleasant sound. All noises are sounds while not all sounds are noises. Bia mono sana Eric Baraza soko gendra kwane kianganora sumorobolio. Tiatura no wika gazeti ya The Daily Nation torolenga na ralia ya airobolito kulende tairi bolito mange ndochenga omo yo kabero mona chibina Juma just said Juma Chitembwe na nyarako bakawaka isiko gwagwakwa isiko buna egazeti ya The Standard ya bekire yemaega yekyombe gose tribune korosimwa ko mochunguza omona chebi noyo iga nyorango muri kibegazeti na tabetenga omwako 2017 omona chebi noyo iga na bogoleti a golden blagon na omona chibina olikurubi okonacha asenchira erembe the worst judgment in the world yani nganero mona chibi no likurwa ebina chibi na byaye byale ko bebibe mpaka kanyole award yoko bomona chibi no mobe omako 2017 kolende ekyonke mutangeti ko gendra kurobo koreli bwaye asense munye bigambiro ora kolire osorura bokoreli bwaye asintunda chinyinge maega yamasaibuaye go chaka ekero baba chanete no yokabeiro mugavana bwe county ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ntomanyete muna mugano urenge kole nento yaligereria yo senchero yo wekirano ase page ya 10 ayo na rairo bulito mono ase gazeti yo kolende ase chipeji chirebosyo nto chikoligereria ngana ki ogwateka no kubakana kwarorekanire asobo mabwazimelo moja 1 Kenya magega yaba bwata tikurwa sobo mubwo gutarira enyomba yobora ya State House asebo meranete no murayibwense Dr. William Ruto amono mokonyo yarigathi Gachagua ntuchikora mbabunge kiaba guse mbarabia bakurwa sobo mabwazimelo moja 1 Kenya ba umeranete no murayibwense litukole igoro bono korenga no mulkibe gazeti agotabanga cracks widen wono umwateko nigogendrete komenteka asobo mabwazimelo moja 1 Kenya Boigo state ani etagete goche kopura ko bekomorobolio enchira yogocha ko likaba alimo naboigo enchira yogocha ko baamachika libagwenerete kubwatia asenchira yabo bisi ayonto chikoligereria ki union chia korwa sensema education baroberetie gocha gokole bintu byabase ensemo yabo bisi amone state kolinda yonto yeligereria sepeji yakabere ne page yagatate gazeti ya The Daily Nation waigo mugana no lega yo mto Brighton no mwancho muligereria oyura sepeji yagatano ralimo ne page yagatano na kabere amulikibe gazeti yakari kuboranga na kia serikali ya Kenya kwanza ya tumikire chibesa chinyinge no nyemagega yogo tebanga basoete na kwa inherit serikali etabwate kende gionsi ntochikoligere tolenga mbesa kiechi nsemo kiechi chia tumikire chibesa korwa baira oburayi bwense na maega yae goteba munamba nyorete kende ase ekegancha boigo omo
gosoli na rororo kurwa sekiombe kia Malkia Strikers oyo menyetha sense ya Turkey oyo otigaire no mondo komonene maiga yo motengecho monene kubwaterania nse yo abo asagotebanga tana korage konekinga bune kumuswati Veronica Dhiambo oyo menyete asense yo ya Turkey no nyere tanyola tingu machinde chonsi kolende geteki ya tigaire ge komo ebirengererie binge ase obonko bwaye na igo komo destabilize ase keriaro chikigende tokoreka asense yo ayonto chiko soma sepeji ya 5 na 3 ase gazeti ya The Daily Nation yo minto na gotenga tiabwate mange mono ayona arairobulito ase peji ntangani ase gazeti yo Bia kabisa yuna arwana irobulito ase gazeti ya The Daily Nation na The Standard kunerte angurene ase gazeti ya The Standard ase peji ya 3 ni libone murikirete naki omoswati oyomo Teresa Nyangi Teresa Nyangi agendete kuri robogima bwaye anene kuri grade bunangaki anyaritiga kubutokorwa sebengie ya mense ya Kenya anene kira anyaritiga kubugori eroni akaenda kagaje nyumba no mwanjioye lakini kerobatigana kerobabugori eroni mwanjioye kerobatigana eroni eri njaji gwakanwa ekairira buno moswati agaswa osa kabaliste dia sekombekeri ya CRB eyo yairete ebenge kero yamanya buna gochire maminja nemachiko yebengi buna totakirio bena red flag ekero gukora sebengi ekaira rinde na bono rinde ngosariria de bengi rieta karaso eto asense meri ya credit reference bureau ekaira kabutwe meremo ekarabona butire meremo nigaendete kororombi na korera monona ingikia mwirede oroche ohirire roni bagajire nyomba ne mumuragete mumuro ikiro motigiro default bone mugano ini gora sebechi ya 3 na bogwe somera sobogare na yobe careful dore na tobuguri eroni onyora nya misancho ngogendali na ndochi gochandika epechi ebe one markete na kim ababwatani bekyombe University Academic Staff Union wasu bono giachire wikase koti erikurire buna abakani university ya Incheton enyarke gotangwa tenyarge kwire gatambukire tindiko kiase directors kuchiri cyanyarde kigo korokorobekana mwaka ori oedede ayuni gara sebechi ya gatebechi ya kane iri murgede igoro ya Chitembwe nigo bona nyare kagotemwe isiko usinga nyare ka wakusiko ekero bagituribino yatetebuna tali tabu atibono mweso book hold lobbies go says not fit to hold the judge office yuna ramurikire asebechi yekero muraibuense bono anyarthega kwegora boti uru tribino asabwa tamatsuko 10 erinda chikoga set go sega set ya serikali echikora libene buna bono judge Tembo Rusiwe obisi koba oyomo bwabakori osebo gukora mangana judiciary asense yaito ya Kenya bono ngo charali wikasebechi ya 5 ndakorongera risara niri murikete buna abalimu esoteji abalimu otatware birasi bisaine na manganande na robono abeire omotu watigo kiasaba alimo banne beji skuru no roboti ronyarite roko bwatokwa asebono ebyombe biri bitenenete abalimu abasensizo ya Kenya National Union of Teachers bakora wono mo General Secretary General Collins Oyuba tebuna chifakte jigo sebinde mbidakere kurigereriwa amangana ya abalimu komentwa infrastructure koroswa skuru elinde abalimu banene mbatwara bagotware stress with igoro yobokoreri ase enchera ya bena unigara sebechi ya 5 gazeti ne ya The Standard mbia mono sana page ya kabira gazeti ya The Daily Nation manchu murigelia ni murikeretengana ki abana ba junior secondary school na barabo bagendete goswasi school chiabo osase ba etua mabaga kulinde mubaro manene bwa Bible nigo kale kwe murungania na gotebanga nigo bakali gusabwa chibesa aso admit abana ba junior secondary school ikumbukwe vizuri mwaziri bwechisemi Ezekiel Machogu na ruete directive nogo chika una mwana onde bwensi junior secondary school tayo goche wakanirwa besa no nyane shilingi kolenda serikali tayari abekire mu rubulengana kyabana abo baguchikoba admitted abebuli abange niko bagotebanga abalimu abanene bechi school cha junior secondary school niko bagusaba chibesa kirigoro mpaka kerengo gechirwisano na ibere egero mwana manya wanchiro gosoa junior secondary school timanye tinga na kiya serikali guchikokole ngane yasinge cha maena abayiboli ngo sabali chibesa egere banyale admit abana aba igobono ngoro muya gosiningo kare gotebeke ene serikali ngukanere mwamuyulo ndibwe starwe besa
kulinda abarimu abanene baraboni go bakari gusaba ebesa bamanye ku admit abana ba junior secondary school ayo ni garase page ya kabere egazeti ya The Daily Nation baigase page ya gatatu ne muri keretengana ki ebyombe by'abarimu I think neri nasoma asatangani tinke begeti boronge buna kyalenge kurinde bano ninke beke boronge abwase ebyombe bya amangana yechisemi mone kyombe kya nat bakubwatira ne kyombe kigwate ba AUSU nigo bakale komo chie serikali gotema go commercialize chisemi asense ya Kenya nigo batebiringa abaibuli abange nigo bagendete gucandika bono iga mbali na serikali kurugo chika koko tebaiga chiskuru sinyinge chigokora the opposite igo gekororekana nga serikali kero kende nigo chikale gukora ubuonchoreria na mangana yechisemi ayo no yanyora senchira yo wekiranu orore na kikyombekeli kya nat kibwatu musimamo obo ne kyombeki kya USU kena kero kibwatu musimamo obo asokoteba boronge nga serikali wetera se wizara yechisemi nigo batagete go commercialize chisemi chi abana baitu asense ya Kenya ayo kagendrete igase page ya kane mwanchu muligende gazeti ne ya The Daily Nation no yominto Brighton ne linga omwateko osokubagana nigo kwairire melike gima asekia makia UDM maiga yababwata ni korwase azimio la moja one Kenya kutarira ase nyumba ya State House yoborai ye president ya ito amo no mokonyo ye iso kwasomera gazeti ya subu mu mwanchu muligerania abakora chisababu chikokera mangana anti Ruto rallies na arororo abarayimbaro baigwetenga ekitali chinga kibono chuko na koma che serikali onye twanyolera serikali onye twalenge mirengo au ya siasa wone chinga kitoko chense tokubeka siasa nsemo egere turwa magendero uchiase bali batwete chikura igokorango kubagekana nkaroro mbaro batagete chi anti Ruto rallies batatageti nandi mbaroro batagete mesangerekane yo komoche serikali na kiyokorora nsemo yaba raibande berusirio na kweyongolia nganigo batagete gokora imirimo ne serikali ebicha nerega ase igoro litkoli igoro kerobono abarai kurwasobo mubwo banyatko babagwika State House gati abanindo chomo bunge ulangata Jalango nalie abange bamanyete n'ababunge bahande kurwasorongo rwa Nyanza ekero bakire bicha yobwamo muraibwense no makonyoye na barabwo kwena kya gusekoro kyabuna nigo batagete kubwaterana ne serikali aya naki usimbulito ki akabwate uchiase abomo bwazimio la umoja baigase page ya kane ni muri kirete bone yenige kale ko machia serikali ya Kenya Kwanza abwese bagotabanga Kenya Kwanza protested at empty coffers but bono batumikire chibesa chinyinge on luxury binte binge kigima mo likibega zeti naruete igabo chi supplementary budget 2022-2023 abakora kerense mobuneire chibesa nonye bari kuliranga nigo bayini heritage ekigancha kitabwati kende gionsi so mubikano obisi yomokonyi bumuraibwense rigadiga shagwa nigo yaetwe 264 million eliyogo kora implementation eli yarengi agent asobwango asamangana ali abwenerete gokorerwa amaunchurulio tali obisi yomokonyi bumuraibwense yoka nonyene chi program chiroro State House Affairs yaetu 2.7 billion eliko kora amagenderero gusiko kora bokora libuganiriye cyobisi nechi nyinge cabinet affairs policing services foreign affairs treasury amangana mange Ministry of Energy interior kera section neire chibesa chitalinkera kina boko nyorega gazeti yogera bwesomere asenchira yobwikirano bonega ase supplementary budget nigo bisi yo murayi monene bwense Dr. William Ruto ya iro shilingi bilioni 5 na isato eliogo chako clear amangana NMS pending bills ko Nairobi Metropolitan Services pending bills nchirororo mwanchu muligereria chibasa nechinyinge ase supplementary budget ya irebono bisiumura ibwenze chilinge cho chibilioni 5 na isato kwanike buna abakora linko gendera bure asense ya Kenya nchendo cho mito Brighton ense ya Kenya ne bwate chibesa njiro chinyinge na chiro chinyinge sana abotokanya ara chibesa karotore beke meruberbia chibesa chiro chinyinge tigana wase page ya gatano na kabere egera tumanye ko gendera bia kabisa ntara kwero kasense manda to kwero kasense menya kali aram ngani wa kwa ni ro DM
ye irina litukuri angyo musangiro rangeriwe kero Raila Odinga uchutoro musangiro naba raibo DM ane usina bosmiu lakini bono yama chutoro kana buna no munyakero bwe kiama ye ODM John Bandi nero gosera irina abara tiga mangana yoko bo munyakero ngarra babu wino agara matena tiga ye kiagara na inje bono ninta girigweri bagerio igo kiama ye ODM gebwato ko musarana ko tindio ro lakini ayuna ya siasa ntoganya toro na hande ridoro jena litukuri ona Raila ni kiame ngara rozi usingiri kikara rozi kubono mambe ya kwanda yo mange baigano nekro minority leader obiyo andanyi nerate yatabuna mbaro bereti mugutano litiko lyankyo kolende kanongo kwera wikasinya gitari ya Ramu hospital ase county ya Kisii sensemeri ya Kisii mbabwato bokoreri bwabo bakora kira lituko ekarota geta mangana urinal tract nigo kwenda lituko lya ichuma general surgeon nigo kwenda kira lituko asa mangana yeli sangwa gosukurwali gwa nigo kwenda lituko lya Jumaine lituko lya Jumaine bayigomba bwate amangana yokorora abana bali bwata marwire boigo litukira lituko nabo kwenda orore na kubwato mochando bo mogongo gosigitike mogongo gose joints nabo kwenda lituko kira lituko boigo kira lituko nabo kwenda asensemeri okonyoro obweni asensemo ya maiso lituko lya Aramisi kira wiki nigo kugenda kira basubati nabo kwenda ro banyora kwiwa asamangana ya basubati reproductive nabo kwenda ro boigo kira lituko lya Jumatatu na Aramisi nigo kwenda mangana general physician nabo kugenda asensemeyo kwa Robweni bwao kurata iko banyora se namba bakire 0705 239 289 ayu abuna boko banyora wetera 0705 239 289 ekarongwera na sara nere ara debichi kosi jire bakwena noro asensemeli ye college ya Ram college naboko enda asensemeli dende bwenyorere kosi rurata goswa banyora nangwa korta matembo no te goswa aste college biamana sana mtu Brighton soko ngali bagana inchenda kwanira Ram Training College yera sumu chubusongo chikosi ekorwa bona chintake nchigendrete guchakira January yeiga April na September intakes nchigendrete bono iga onye kubwate alama ye C plane na bogo soa Ram Training College egoro somere diploma in nursing egonyo mwana ababakoreta matemwa form 4 abana ababwate alama ye C plane na bakora diploma in nursing boigo ntobwate diploma in clinical nutrition and dietetics omwana kirabwata alama ya C- mwana taberaka na bago soma mangana a diploma in clinical nutrition and dietetics egarache gotumanyanga na kitobwenerete kuragira certificate in clinical nutrition and dietetics eyo baigo mwana na bago kole certificate ekirabwata alama ye D+ igo bono moiboli to bese kuminga nkosi kibono nkuiro mwana nyagata gitu bunyagitari na bakwenda akole certificate in clinical nutrition and dietetics ekirabwata alama ya D+. Diploma in medical social work waiga karabwata alama ya C-, iga karabwata karango ya C-, ekarota gete diploma se skuru ya Ram Training College mbabwate chi department au chigo fit alama eli omwana abwate igobono C- boigo na bego kokora also mere diploma in medical social work waiga certificate ya medical social work omwana karabwate D-plane na bakonyoro bokoreri ase eskuru eyu ya Ram Training College baiga karata gete certificate in theater technology mangana naki bako barabantu achinjira chekerero gutumeka technology bekire byasomo nubwekenya muri na certificate in theater and technology ose theater technology omwana kabwate alama ya D+ na bako kore course yo muntu Brighton no mwanchu muligereria ego mwana kabwate D plane gotira mpake C plane oyu ni gakonyora amasoma yebya ase skuru yega ya Ram Training College gobono mobese gutiga abana babere isiko nga omwana ni gabwate C- oyubono ni gabwate D+ ni gabwate D plane ntete kumuiro linanda kore bya yaya chikosi nchirega ase ensemo ya Ram Training College na inde mwana na bakonyora help loan ndo chingana bakonyora
help loan egere anyare koba kago gegendereria sama soma registration is in progress for all courses gukori kiwango genderete ase chikose chichons to atevire diploma in clinical nutrition and dietetics, certificate in that same course, medical social work na genderete na theater technology asalama ya deep plane kogendera mpaka a C plane. Amangana mayaboli. Masomo abeire raisi umenye. Sana. Iram. Bona bogo ko bonyorere kosi ruraga ni goso. Mission ya Ram Training College mbabwate mission ya banga to provide quality services and uphold intellectual values ani batagete kwene kyanga nkuru baro bokoreri bole quality bokero montaga netie vision yabo to be dynamic and innovative and be a center of excellence in the provision of quality education mbatete kutigara maega buna eskuru niko batete koba yani batete wachifa mange alibaga netie wethera innovations na core values chabo mbabwate transparency and accountability na integrity manere chandete abantu abanga sense ya Kenya accountability na transparency excellence and teamwork yonere core values value yabo respect for human rights and gender sensitivity yonere core value yabo professionalism and ethical decision making bayigomba wata innovation and creativity ingi keragere to iro mwanogo ekero core values chiro bolito bonga buno boiga and chi training gose abakoirera chi grade ochakire deep plane kogendera mpaka AC plane. Ayo na roda sensemedi aram nande aina rego to kia sensemedi nde turanda sensemedi motimo se robot yorkura nyagita aram ne college rego to kra somotimo ko moketo maikure na sentunde de akabire to endera na era sama gaseti kato jogo te no magani ko chare as studio kato jogo kwa na jisemi ime na isko ya usito macho to bwati ene Ndizi TV wanzu bomo Gusii. Ndizi TV Ubwansu Bomo Gusii. Maya kichi basanguru kugira mareta mange sana. Ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobubwi igere guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 Egosoriye ni yabantoa bari miaka 13 guchigoro Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii Nebwate birenko vigoro biobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogo kora consultation babwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis kubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagutumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient
naboko batarera asenyagitari yabo ya Ram Hospital iywerang'e n'ekigambiro kia Kisii Low Court Gusii wa Kirisimi ase namba 552 kianda 2 kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Ine ayeno monya buchianga chia mitumba chirie chia bana na boiga banta banene na nigo tagitego chinyora igeka kiange bono mama tefi mitumba bells niga gokere irie sabari entambe na kogochiretera goikagesieri na munwa una bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what chi men cotton pants t-shirt socks ya ball nimesigende menge ya ball tubwate mizigo ya Canada nimesigende ya China different types bono okorente back to school offer asechi bag chichi skuru chiria chiro original tubwate chi school bag especially bona igenga kia abana bakwenda form 1 bakwenda chi school tubwate chi school bag chingi sana mutariri imiyumu chokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room number yemo amuna namba 2 na boigo enyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 akesi mibono na kubeke oda yao ngo advice story chi customer chetu on which bill baguchakana barogo especially abageni bali baguchochake biasara mama tefi mitumba bells enyorere chianga chia mitumba asiri guriense na boigo asigika kiange orogendo rwechi kilomita chintambe nigoro tagito kweroberia utarachaka bwiariganie kigima elio kogosoka oikiranie eganka yao asumurubiryo bwesabaria yobonchoria nigo tokuryeria inakiekerengererio kegonchuka na kobemeremo eyekorete ngeria yakiralituko bono Frida Kirubo nigari asisabaria yogo korentera abantu balia bachagete kurwense bakaremereria esabari yo boncherere no murubiri koretwa asore Kisii and Ndizi TV kera litukolia alamisi ensa eyemone nusi ya marogoba astogutalira abonchereri a imenesiko yorogongorwa Gusii twasangana barabu esabari yabo ase oboyonchereria ngaibacha kerete mbitambukiro kiba imukiri asokwene kibunangu kini bare oboncherere bwabo nabo igokwa egendereria ase kera lituko umerana nere kira ritukolia alamisi enseye muninsu ya marokoba na boigo mwiroro rituko ya Jumatano chinsa isano neibere cia mogaso asumurubiriyo wesabaria yobonjoria ime ya Ndizi TV twaichanire koraria kwa Robin Orandi Muma uyu sirete kitariki 2 cy'umutyonyo y'umwaka oyo aria Kisii Teaching and Referral Hospital nigare omwana onyausira Paul Orandi na Pafika Orandi nigare bamuraba mwabo Gladys Kwamboka Edgar Maureen Irene Elizabeth nyagusira Asnath Janet Susan Yukabet Thomas Dolphin Nyanchoka Michael na Fenor isemoke nigobare Eric Bridget Derek Edwin Alex Angela Bererin Gloria Ami Biorit Fiona Kemto Ramek Merrick Forward Faisal Saprama Justin Christine Jane Angela Judy Lucas Bravin Havrel Nicholas Asafu Kwamboka Brian Robin Robert Nesana Shaban nigare bumrumu abo Margaret Perpetua Kenneth Pacifica Beatrice na Evelyn Orandi mubero ye nigo ore enkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital nigo ararusiwe na kweni wa kitariki 10 cy'umutyonyoyo ari ase enka yabo egotoka Nyamataro angana ase eskuru ya Kiaga Tumaini High School ime ya Kitutu Chache South Kisii County ase bari mwensi mwanyorwe kubwatkana nogosira kwa Robin Orandi Muma nigo twatumire engora yaito
Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Bwana mwana mwanju muri Ndizi TV na karoto rasenza meri ye studio karoto negatina ina nora se TV yao ose nora se mitandao yao karoto endete tukwirina torigeria magasete karoto maitono magani itonjirare goja karoto tena litukore ne urachiko banesina sinyaramba ase murubiri wijiseme mete kugarora to basemi sana senza meri ye giseme to dairende nanga kitokenda mete na mango twachu kwanda abeburi ngwe murungani bale junior secondary school na kyanyiroje nero mete na branyo na ile to mwane school around yobone sina sintoka irite na njirare gocha ase studio ase mambi yabone to macho to bati kora gense ya monenus gosekara igire ndo cha komurobiri wijisemi cheito kone na batoko bole mwanju muri na ki ahinga kyoroje junior secondary school ya chakire abarokyo ba grade abagire 7 ba chakira masomo abo na standard na form 1 igere class kia na ba chakira masomo nga kyoroje experience ngwere to mwane school na kyoroje no bato ire to mwane school na bona roje skabu na ngikegendera then kyoroje semia se urongro usi usense to ya Kenya birenge bia siru nga kyoroje ngwere to experience kia bonto to ase mambi ya boni na bonto experience na bonto ne fi gorere ngwade duore atras ngwade duore dictionary kamuzi ore vitabu gete form biro birororo nakonya unabota the experience ngakiari by the way mangana kwanza hivi vitabu mono ntwarara serikali wetere wizara yichisemia bwatogete vitabu biri bigo chikoena no abana byaikire anya byaikire vitabu ne byakiye bana bakole binge na indonye byikira ase school to experience kia buno mwibulio junior secondary school mwibulio ndabwensu ire to mwane school motote bingana ki moroche amangana agendrete kolende karoto kwira na gocha tuchukura kolera magazeti ya school lero ndoche Jared mtoto wa jirani agoteba tuned in. Have a blessed Wednesday. Ensakia family biamona sana kwani musubati kuruka feno mbaso amo na bana cool kid Jmo agoteba tuned from Nyatie Kombi biamona sana okoro mungwano koro kwa Ishmael koro chinza mocha milimani Munguru Ishmael koro milimani kinyozi moama iga mange Justus sumigo baba getutu nera gotebanga all the way from county ya Busia mbabu atete loud and clear olinera bono romo baga bwense ya Kenya na Uganda toko wasabira maya na indege ndra ko wakilisha getaseni kia Ndizi TV ayo kagendrete igo nindoche boigo mashabiki kegima bali magenda toto machi ujumbe bono mambia yansire irikorende nkonye ligitore na inde toyebwatie buya mono sana manjumire korenda toto bwati sara likubali andiro ke akinende ngo bwenale likubelia kojo bwene bono gatoje to dirigerie metegete to dirige lakini likubanelia mioro maete engineer Vincent Maina morning bright and Sara ejui ya obasi count me in
twakubari nano ore bona ite tukubare kombe kia umete bine tamu cia kubuli kombe saba manya tomende giju ya ubasi ini engineer maina Andrew Matunda koru Nyamira tuko ndani ya show adhara Nyamira tuko ndani kama kawaida mbia mana sibamende tukoba ime yumurobelio kwena kiuna asimambia boni kama asoire ime yumurobelio to ira nasense mema gaseti endeka toko chikunya korera ekarongorire ya sebechi ya gatano mukonyana rachire bona use ekanyo wegire naikire peji 10 sawa ngwatanga tebo ndaira ne asika seti atezane beji gatano mo imurede na gati ya machiko aria task force eri ya begetu iyo moraibu ensekere mangana reform sense bo yexemi igemurede na ki etakete chiko ke chinguru je kyombegerio kolika ba mgiaje services teacher service commission asobokoreri bwabo yuni gara se beji ya gatano no makarongo charali go ikase beji ya gatano gatoto miri murede na ngake task wani okurusie bango ngakibono komorikeira sense ya ito ya Kenya kotakere kurigereriwa aso kurusie bintu gede bango asiji sector awao ime yense ya Kenya boigo ni gondo je beje kiana ni gemorigede ngaki bono omuraibu yense Dr. Wiranudo abegete miroberia yo kwena kibuna ngaki akoreta bantu banyansamo anne bari bakurkurwa se chinsemo chiricho muraibu omugwasi muro moja wani Kenya Raila Murodinga akorwa Ritgregoro abarai ugetemba igeta sense media status yerinde gukora emiroberi yabo onyoruna sense ya Nyanza no murai bwense aruseti abawasiri ekardo ko barengani go sekardo ko abeka iridio waro ni garweta sense ya Nyanza no rikyo botamba se wisara yoborendi bwaime Raymond omoro nero akurwa sense me gono yarakana ruto ni gatageze gukobeka emiroberi yaye kwene kibinanga kyako akobeka ensemo ya Nyanza asorobega ruaye usa sensemo yaya yuno jinaro aire oborita segaseti ya standard ebeje ya 12 ni murigade na kyo mo bwasi miuro moja sensemo ya Nakuru Nyandarua batakere kwebeka hamo anekro bakurawa na Jeremia Kioni oyoro muri kyobotambe ose general secretary general oyoro muri ki monene asikyombegeri ya chubiri ose kyama ya chubiri ekaramumerane tena baraibande krabate tukobeke mirobelio kwena kibene kyame kingo tingakere inse yeri aburi lia simiuro moja wa Kenya asense meri ya Galisa Wikabono kisugonje itara igoro kubatekana no kuborwa koborende asense meyo asebono abamenyi bense meiba boribna aki na intuitika bana baigore karoborendi bwati nyiwe ase ensemeyo mbia mono sano yo mitobreto ne peje komine murikerete igoro yo mona chibina Juma Chitembwe yo nyari twaba akitemwa Jitembwe alitemwa koba omo na chibina asensemo yebigambiro asengenchiyo gotoka neri mocho lia gross misconduct kose asogotumeka echeo yaye kokora ebintu bitaganirie ikona bakwenyorera yo ororenga mamocha gatia yandi narariaya kulinde na nyari tukobaga kwenda ka lituko lie igoro kerongo tuma goika ACPJ 12 neli murikerete mangana yoroboti kurwa somo dita general igoro ya mabolio nga where is the money ange chibilioni emerongibire na isano in 6 counties echichitali konyorekana bya asechire kurwa se budget yo mwaka 2020-2021 financial year chi county echunga mone county ya Nairobi, Murang'a, Kisumu, Baringo, Narok na Vihiga egero chibesa chire 25 billion chitali kororekana bya ase chiachete wono modita general Nancy Gathungu niga akobolia nka ichibesa chiachete asengenjo nchikole timirubiriri ekororekana ayona RCPJ 12 egazeti ya The Daily Nation waigo engana neregega ya rorekanire buna title deed ochia sobole mo bwashimo la tewa nchiri konyorekana iyo ne timu ya Maraga ya nyartko bakegotebwa lituko ligoro ekegambiro ose prison ya shimo la tewa obole mu bwo bwansipi bole angechie kachimia isano na isato title deed teyo eko tenenerete obole mu bwo asensemo ya shimo la tewa nyore kyombekyo kya Maraga nigo kia gunchukana na sense ya Kenya koranga na kyobokora libule ase bigambiro naende naki abanyanyimbo barase tali bigambiro kulenda ase chichera asense ya Kenya
Kenya prisons asensengima ng'aki obokoreri bwabo buli ekero bano bakuna konyora chiroboti kurwase chinsemo ao ntori no kwigena buna natarire boigechere nene ya Kisii main prison nera arigeriria arore naki obokoreri bogenderete ayo nabakonyora page 14 ase gazeti ya The Daily Nation. Kero ngwirani ase gazeti ya The Standard kero ndigeti gukora na ari murege ngo singwa ndo kasense ya Ensakia abono mubaro bwabali basiri ugima bwabo nigo baikire 4800 kero mubaro yogo kina mono kubatekana nembure nyingi nandi aja gete gutwa sense meyo nigo yirirete okokonya kwa bantu rescue mission gotene nake karume tembure gotunero nigo yirirete abantu abange abantu abange bali batakire gokonyo bagasiri ugima bwabo ekando jinambe yo yakinde yaikire 4800 ase ensemo eyo sebono omurai bwense eyo anyarire gakoraria state of emergency ase town jirjanya jigwakwa no mochando yo bwomo bwe earthquake gose bwomo tengejo mutindi gocha yarabeire matengejo nindo jena October 30 gariangita 30 2020 nando earthquake ya beta senseri ya Ensakia sensema ya Western province of Isirimi ngase abantu emia ya mona 10 na batano nomo banyaride bagosiri obogima bwabo muri kwese namurigeta naki enseme ya Ensakia koru tuotiri bado earthquake ya beta sensema yo koru 1999 nande earthquake nja beta sense ya Ensakia igo na yara beire kera banta bange basiru mababa senseme yo ya Ensakia karondi tego kora nelina prime minister British prime minister Rishi Sunak erora bera mutukamutanya kumugura kini nelina nionera kwa dirishavo yaba wasiri ba yego se cabinet ya senseme yo aso kinyo bokorari asenseme ya British ayundo jina rairo boritora kindinga nalio goichandiri ya sense ya Ensakia metego siria bantu angebono chiribunye ne chiribunye na 800 dina mangana makonsana ino para isi country nandi go rescue negendrete ntura mambalinga baikire na mangana makonsara asenseme yo ya earthquake akarato kwanira mangana yo matengecho ntu aromo Kenya kuro Malkia oliogo chiesa se enseme yo enseme ya Malkia oyoro momenyi bwense ya Ensakia muswati Veronica Odhiambo nigo bona kwanire buna taliko nyara kurara asengencho yo motengecho yaruche nonya goteba tanya ritiko baka gutigirwa nguma gusitakuniri nchirende yonsi kolende keliaro chekegenderete asense yo kiamua factory even psychologically nani ntuga onye togo somega zeti twarora mabera chibicha tokora semitandao na mabera manene ekera abantu banyasaye bagendete gusiria ubugima asekerenge kenene moisonde oseigoro omubasokano yo kwanyo itira abantu chiri bibere na echimisatu hono roche yo mtu Brighton yo kubekira kurwase gazeti ya The Standard baikiranga chiri bwinye nechimisano na isatu na bande bado mbagenderete gosobo konyi bono bwatenene asengencho na inde yembule nyinge to gwakira nyasaye agendere kuba abantu bali chinguru na bali basiriru ne amate yabo tukobasabira amayaki kigima tigancho ko page 20 neyemo kolende ntarachi gukora kigima nindoche honorable Nyabaro akolika gotebanga rising up to a new dawn with Ndizi TV. I salute you Sarah and Brighton, good work. I salute the MDD youth movement as the Kisii commandant and wish all the Kisii County youths the best, including Senator Kevin Ondande, Joshua Momanyi, Macanton Ombaye, Musa Barongo, Ben Momanyi, and the MDD brigade at large. Yagoteba nere Honorable Nyabaro Fred. Asante sana. Asokendra kobaime yo morobelio. Tigankolera seme page 20 neyemo. Yego mulikere tamngana echi county, mulikere county ya Vihiga, abo asugwikabono enyumba yo komenya yo mugavana etaraera gwikabono no mukonyoye. Nyura nyombe yo nigo yawenerete kwera umwaka bw'ikiri 2022 kulende gwikabono nigitaraera delay in completing county bosses homes questioned. Bono ya letera mabolinga kurubono inki nyombe yotana kwera gwikabono ntete nkubuliti manyitibya the county bosses
niko bakwaga chiro chinyomba chyo komenya itari yo komenya ine nyomba ya office distance yo ine nyomba asa office state house bine Alfred Mutwa gaje I think bari kwa gaje nyomba chyo komenya lakini mate Alfred Mutwa na gaje te county governor office serene no jibu gaje te abandi bagaje lakini ni county ya Kisii te yo ya gachiro kindende na ndiada kire kwa yes it should be nga chi office cha aba governor bako not residents buna omuliki nera bakweba koronere mwanya bantu typing error na beko bana kina stokire ki igona bakali kwa gachiro residentials pia mono ayale trama bolinga nchiana ko era wika bono na mangana mayanko ro county of Sinigishu abwase clinic officers bagochekonyora new deal eba kanobya ase dili gosoko igwana kwa begetwe asenchera yobuikirano asenyegitariana ya Kisii ya Moi Teaching and Referral Hospital abwase bono bagochekonyore salary ere byake wetania matuka magega nabo mwenchumurire yakwenyorera some chi county chinde asenchera yobuime ayo narara sama setiri tukurare go gendra ko chibwate ho eriora bwanje tena bakwanyo ndudu awujuteri to adawe narari aroro ari narari alinga sitkare kurende nabokwanyo ko bia upwe somere ase obogale bono to chikwenda sense meriende to chikwenda duriri nanga yomagani itekiri to chikwenda sense mechsemi lakini ngendo kenaranda bwanthura kwa nasara ke ongedina naro jabe buri mwiburi achande sana ko buri umwana wa mu bugore sanduki mattress ba komigane galime lakini yirira na umuntu asomire obero munyagitari obero mwalimu obero journalist lakini mbali kwenyera Bible lakini atakora aburi sana ngiye kogera omwiburi oye tumanete akalire alikuwa mejituma akalire getumagio kakanyura na majora lakini kanyara na obasomiri yake lakini yeke ngakete mwiburi pi kanda bona inki konyo mwiburi achandikete ko somi yani pado mwiburi wize kwenda nabo konyo ne mattress yakurarira teyo mwemo lakini mwensi mubwate no ne kibarua gete ingi yekogera ebimechande yekoba usu mwiburi umuntu atari kunyura lakini mwiburi nago somete litangani kolengani opinion yane is a responsibility mwiburi yasomi umwana andeka ro somi umwana igo somi umwana chagwe konye bugwa egente tangani yekoba no ene karo ba gote yagendo somea uchagwe konya tali njogo somera so it's the first responsibility umebuli asomi umwana achagwe konya subu mabwaye it's upon umwana yarole naki appreciate umebuli oye aba yambaroro igo tari right it's not a right nga umebuli yago somia chandeke uchako mokonya Joshua nganga gerengere jawo na Joshua igo tari right na igo bono umebuli ka somiri sara arinda aru kitundive naye according to me tari right ngabana ngo somecha gonko yo ka gosombi na bogo motigara re madres yengo tu abogo motiga nini abo bano mwana ore responsible umanyire ngo mwibuli na masometi to gotiga mwibuli that's why ngegente tangani igo mwibuli asomi mwana chegwekonya umwana ke igo nakugo tebana umwibona bate right umwana bate right asomi uno mwibuli lakini mwibuli tabwa right no mwana yaje komokonya abange bali kubakonya na yutali mamocho lakini na mamocho ekerayo gutigo mwibuli akorarire mattress yembe na na lakini wate right yae ne tabe right conscious no nango ko tebire nga mama omuntu goikamulinde so egento kero tutaite torusi oro gosimu na inche manyete ne linga nko somicha gonkonya no na etiga ngukandi we ayo gwatebire naki egero wasomi uno mwibuli naye gakire yokoboko yego tigo mwibuli gachandikete because ngobere na bona kimwa abarende togendera mono tigarende mogaringo jara student na boni kiyo nyara mwibuli na to somedi ngiye kugera na umwibuli tari ko mogonya sure ne barende na tiri right na wa ke konyu mwibuli ara ka gosomire nae with that you are conscious kuirani okoboko mwibuli goikamenya bia that's why tokotanga mwibuli ka gosomire irani okoboko lakini mwibuli expecting awana tigango somicha gonkonya ikero kiai no mwana wena tikuirani okoboko egera akonyo mwibuli abaibuli mbabe sikorara chi mattress chimbe chirocho kago someti ko qualified ko bwate bitoki yes lakini tari right ya mwibuli lakini tari right ya mwibuli expecting ago somi ucha komoko korengana nje na jikondi lakini korengana nje ra twadive na sara anando ikatodive ko mwibuli akonyu no mwana kyane tiganete akali getuma koraki gorro mwibuli yanga no ne sutiga otaro jaba tena kendo isana go drive yang
Tigo tigo muibori na bono rende ni ao someti ina rendo juwe konya. Gora mokonya kwa. Mbwata bube egera. Ati ngotingera. Na raikiria konyo muibori oyekera bwato okonyora. Bati ndu to tagata ringa inko gasomye chago nkonya. Ya. Mbimano no manjo maliri aina yebiro ko no magani tungu kara system tuju kwana mangi goro yise misedo ngakia bana bairan de grade 7 ya chagede geraskia kia ndamba endreta ko swagi skuru ngakio bokore boli ngakio experience kia renge karkwere to mwana skuru ngakio renge to jono ne jidi sabo ya korirwe chia balimu banne ba create transfer balimu banne ba chia banga abandi ba chire bana bebode bande ko kumibare dana dindina abandi ba murunga ba derina na kiekale meta banumba korabia iskuru jinde babe ko boroso nande ba create transfer mbe ko entra do korabia meta na kusieta korate bi round yo mwako yoiga kamo lijindu koraje nyinge lakini aine yatwenda anyway mancho moligeria enchibano ngo chindu gosuka kando ekeronko yo mtu Brighton libaga and our very own our very talented lady korase kembekia young women and democrat oyo minto esnas nyaramba barakwanira mange manyete nare bya sana samangana ye chinkwana sibintu biri bibwato bolito tali gotigara magega inde congratulations so much baba esnas nyaramba karibu sana se studio nto gwanchete egero tubeke bya asamangana ye chisemi na inde kimoranche na bomo kwa mangana FGM na mo wetime sengenjo na benere era gero mwana asinyo soma burunge abando nyale mbara bwena abandi bakarasi bakali mbarira na skuru so naro na mokora chutia sinini is a special request sengenjo ntutagete amangana yonyale ko bagakwera bya mana so sangana intwe asa magazeti onye to isa negative yana bokanyorire gazeti ya uweso merekero bwate chinga gikolende tuwatemire sana asibali bachagete ko yabwati tokolenga ngantu akora kiregendo twakora kiregendo wande twanda sense ministry to kwirana ni to kwirana listeners to kwana mangi gore chisemjedo kanya kutomo uchumbe yanga kiro chisemia sorongorosi experience kwa nyorire kwere to mwana seskuru igongore na tora sintunde ndentangani yensemo yisemjito imenesko ya Gusii Ndizi TV Obwansu Gusii Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronya ramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai Mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Kurunga Faith Star nyagote bagagu nga jirani asomuroberi wa Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonspi #ekebembeli nyoro muroberi yoigani wakora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday Kerenkovo kambami naeweka nkorota mami